aastaselt , kes karikaturniir bowlingu , sundpalli , virtuaalspordi ja pokkeri , siis uut aastat alustati pillerdisõppede poolt . Paripalli pillerdiklubisse kogunesid mitmed aktiivsed tudengid , kes heitlesid selleaastase parima nais- ja meespillerdimängija tiitli nimel . Võistlema pääses 30 võistkonda . Kolmeliikmelises tiimis oli esindatud vähemalt üks naisterahvas . Võistlus peeti kolmel päeval . Esimesed kaks olid sisustatud eelturniiridega , kus selgitati alagruppides kaks parimat edasipääsejat , kes kohtusid omavahel finaallauas . 2014. aastal sai parima naistiitli endale kehakultuuri kolmanda kursuse neiu Liisi Salong . ja meestes saavutas esikoha kehakultuuri kolmanda kursuse tudeng Silver Lätt , kes on ühtlasi ürituse peakorraldajaks juba kolmandat aastat järjest . Millalgi saladus ei ole , et tuleb palju mängida värvi ja tuleb mängida peaga , mitte lammutada või juua täie jõuga , et see ei kuulu . Järgmine karikaturniiri etapp laserlahingus toimub juba 3. ja 4. märtsil .